Assalomu alaykum. Hozir ko'rsatib o'tgan uyimiz Yakkasaroy rayonida joylashgan 4 xonali uy. 3-chi qavatda joylashgan Dream House zastroychilarimiz. Uyimiz общий площадь 135 kvadrat. Avtorskiy yevroremont qilingan. Mana bu kirayotganimizda chap qo'lda oshxona. 6 kishilik person stol qo'yilgan. Chiroyli zerkalli kondisionerli kafe filtrgan joy, hamma cho'pib qilingan. Hali uyimizda polni o'tudo tayyor emas. 2 3 joylarimiz bor. Bu kartinalar osib qo'yish kerak. Sitini o'rnatib, mana bu joylarni mana bu och koridorlarimiz katta. Bu yerda zalimiz. Обычный тролли, авторский проект. Ремонт джудаем сфатли клиен. Уимзе полный, уже хама крепящая уимзе. Мам на ремонт клеп, уже кушный рем, комапте. Крепящая лиген уим. Хама хонале раздельный. Мам на студия мас. Залымыз отдельный, кухнямыз отдельный. Хозыр енді көпро мехмонланы 10 кишілі, 15 кишілі күтішмейді. Ошан үшін мәнақы мәкі диванланы қойып, мәнақы необычный дизайнерский столланы қойып алып, люстарланы маскы барып, күлішкенді. Кенгісін залханамыз. Спальный, родительский хона, депедишады. Амака спальнямыз. Штем нежный рейлэ ишлятылия. Спальнямыз. Спальням котте. Мысал үшін мебелі ехмейдген бұсы Узис, алмаштырсызам болады, лекам, мен мұқы тайор. Ойналам, двухсторонний, полно проветриваме ой. Мен мұты отдельный санузел. Вот там, по душу, теплый пол. Спальня у нас, телевизор холген, кондиционер. Уже ушты кондиционер болот, бітті кондиционер кухняды, залды, спальняды. Это детский. Кіта кровать қойлген. Солачы, кіта қызма, кіта қызге мосленген өзі қоны. Енді жауыны қаям, бұтта просу, деволі розовый мас, такой сиреневый қылинген, голубой ішлетілген, ген мысалычын, кіта ұғыл босызам, просто парданы алмаштырып қойсызам болады. Бұтта кондиционер, необычный люстра, люстраны аны жүдем яқшы көрамын, ұшай үші сізге көпро люстраны акцент бер орамын. Детский музейінді. Мамыта общий санузел. Кекті санузел болады. Бұл родительский қонады ба общий. Бұл енді жүдем көтті. Қабанын сұшы бұқылыңен, бидей қойылген. Қатты мойка білен. Стиральный машинка. Ба ена бидей қонады. Мысалы үшін кемдір детский қысын болады. Ена родительский ма, ата-аналар тұрғатканлар бұсы қатты яшыланы, екі мейхман кемдір келеман деп тұрғанлар. Мәне ена дейлі бітті қона. Екі ойналы. Құлас, өпші 5-ті кондиционер болады. Ұйымызан арқаны телефон қылып, сөресілі 90-39-64-00. Риэлтор Сабина. Яна қайтарыман, тұр қоналы ұй, 3-ші қаватты жөлешкен, общий площадь 135 квадрат.
авторський Єврегрімон. Мам те енді просто үстеге нәрсе сорыйын, так гилам тегеден жүдем оч гилам сорынген. Бұл қазір просто өртіп қуат кәлі үшін үстеге топ қойш кәлі. Қақолымыз үйе тропе болды. Бұл үстезі селен, апычыралы беседкәлі. Мам те язды фонтан ле болады.